and welcome to this BFI at Home event. The event is part of BFI Japan 2020. I'm Sarina Scateni, a freelance film critic and curator, and tonight I'm incredibly excited to be joined by Chigumi Obayashi. Chigumi-san is the daughter of one of the most influential and idiosyncratic Japanese directors, Nobuhiko Obayashi, who sadly passed away this past April. Chigumi-san is mostly known for her contribution to Obayashi's directorial debut, Haozu, which is something we'll talk about later on in this conversation. She's also a director herself. In 2013, she directed a documentary titled Yakunen Gohan, which I believe has been titled Living Harmony in English. On top of that, she's also a quite prolific book writer. Hi, Chigumi-san, and thank you for being here tonight. Hi. So I wanted to start this conversation by recalling something I had the chance to watch during lockdown. Last month, there was like a Japanese film festival going on in New York, which is called Japan Cuts. And as part of the program, there was like a panel in which several guests were like talking about what it meant for them to meet Obayashi during their lives. And something you told the audience in that occasion stayed with me until now. And it was like you recalling this anecdote of your first time acting in one of your father's shorts, which was like emotion. And I remember you saying something about the unpunched bread. You were like throwing up in the air, and it was this bread was like from the Seijo bakery in Seijo. So I was wondering if you can maybe just tell this anecdote again to our audience, and also what it meant for you to be like an actress in that short.一番最初の私のオバヤシ映画の記憶、私の姿が監督の映画に初めて登場するのは1964年のコンプレックスという映画に一番最初に登場します。それはどんなショットかと言いますと、野原の中に赤ちゃんの姿を知った私がフィルムとフィルム館にと一緒に遊んでいるという姿が映ります。で、その時はスタッフの中で一番小さかったので、私のミルク代は全部フィルム代に変えたねとみんな、両親はそんな風に仲間たちから言われたそうです。それが一番最初の、オペラ映画の出演した私の姿です。その次に1966年にエモーションという映画があるのですけれども、そこでは主人公の妹の役でまた2歳のちょっとの私が映っています。で、その時さっきのご質問にあったようにちょっと面白いシーンがあって、そのアンパン、日本特有のあんこというものが入った甘いパンがいっぱい空を飛ぶという場面が、その時私はもうその画面の中ですっごいもう泣いてるんですけれども、それにはちゃんと理由があって、ちっちゃい頃から監督と母は私に食べ物をとても大切にしなさいと言って育てられたんですね。で、それだけ食べ物を大切にしなさいと言われて育ったのにもかかわらず、大人たちがアンパンをみんなで楽しそうに空に投げているので、私はもったいないよ、大人たちは何をしているの、もったいないよって言って泣いているのがその理由です。で、そのアンパンというものにとっても意味があって、1966年67年その頃にちょうど監督は8ミリフィルムや16ミリフィルムで実験映画というものを撮っていたんですね。で、それは自分たちの仲間でそのカメラを持って外に出ようという運動をやっていまして、
その時にちょうど海の向こうではフランスですけれども、フランスではゴダールやトリフォーがやはり同じようにカメラを持って街に出る。つまりハリウッドスタイルのようにこう三脚を伝えて、三脚を据えてこうきっちりと撮るのではなくて、もう本当にこう自分の体のようにカメラを持って街に出て、心をカメラに乗せて映画を撮る。そんな運動をやはりフランスで同じ時期にということを、うちの監督や両親は海の向こうにも仲間がいるんだ、海の向こうでも同じことをやってる人がいるんだということが、とてもやっぱりこう勇気に、僕たちはこういうやり方をやって間違いではないんだよね、世界でそういう同じ動きがあるんだよねという勇気にをもらったそうなんですね。でちょうどその頃フランス語でフィルムアンデパンダン、インディペンデントのことですよね、インディペンデントをアンデパンダンという言い方をします。アンデパンダンと、監督はとてもそういうユニークなダジャレが大好きだったので、アンデパンダンとアンパンをかけて、まあ、そのアンパンが空を飛ぶ、つまりは自分たちの夢が空を飛ぶ、でも小さい私にはパンがもったいなくて泣く、そんなような体験でした。So, hearing about all these experiences you had when you were really, really young, I can almost imagine how exciting and incredible would have been to be like the daughter of such a much appreciated and loved director. Because sometimes I think that being like the daughter of a kind of a larger than life parent could bebe maybe daunting somehow, or you can feel some pressure because of the of your father's like profession or something. But in your case, it seems like your life could, where basically the reality of on-set life and your life as a young girl was kind of merging already. So I was wondering how did you feel while growing up, and how could it be to be like in your shoes somehow, like the daughter of Obayashi growing up? でもそれは毎日がワンダーランドみたいな人生です、ちっちゃい頃から。というのは本当に監督のが映画を作るために、母が一緒に、まあ、プロデューサーとして作っているんですけれども、あと仲間たちもいっぱいいまして、みんなでゼロから映画を作る現場にずっといたので、私はちっちゃい頃現実の世界と映画の世界がもう一緒になってしまっていて、いつからいつが現実の世界で、いつからいつが映画の世界なのかが、やっぱり5、6歳、10歳ぐらいまでかな、10歳ぐらいまではすごく混乱していました。なので用意スタートっていうと、こう世の中が始まって、何か都合が悪くなるとカットカットって言ったら世の中が終わるんだって思ってました。なんだろう、私にとっては空気を吸うように映画の撮影現場にいたので、いわゆるこうプレッシャーのようなものであるとか、映画の世界にいることに違和感を感じるとか、そういうことはこれまで本当に一つもそういうことを思ったことがなくて、むしろ撮影現場とか一緒に映画を作っていることの方が私にとっては日常の人生であったように思います。So actually, speaking about your involvement in Obayashi's films, I was wondering if you could like give us your kind of side of the story in terms of you giving like some of the ideas that in the end make it to the Obayashi's directorial debut, Haozu. Because it's quite common, at least between like fans of his films, that you basically like fed some of the ideas that in the end we could see like in the film, which almost looks like a kind of a
child nightmare or child fantasy somehow, in a good way, of course. So I was wondering if you could expand on that, and also maybe like telling us what was your first impression when you saw the film for the first time? ハウスという映画は1977年なんですけれども、ちょうどその頃のちょっと日本映画の背景というのを、少し説明したいんですが、その当時の日本映画の現状というのが、いわゆるこうちょっと日本映画が斜陽といいますか、あまり人気がなくなってきた時代というのがあって、でみんなアメリカ映画を見たかった1970年代からという時があって、でその時にその時はまだ監督は、CM のディレクター、テレビのコマーシャルのディレクターをしておりまして、まだいわゆる映画館でかかる映画を作っていなかったんですね。で、その時にちょっと日本の事情なんですけれども、その頃の日本の映画界というのは、そういう松竹、東宝、東映みたいな、そういうちゃんとした映画会社に、に雇われた社員の人でなければ映画監督にはなれなかった時代なんです。なのでうちの大林みたいに父のようにテレビ CM を作っている人、そして自主映画しか作ったことのない、実験映画しか作ったことのない人が劇場に映画館にかかる映画を作るということはもう全くその頃の日本では考えられなかったという背景がまずあります。はい。そんな背景の、時にある日父が私に、ちぐみさんや、もしパパが日本で劇場にかかる映画を作るとしたらどんな話がいいと思うってある日聞かれたんですね。ちょうどその頃私は10歳と少しぐらいで、世の中ではもう映画館ではジョーズとかグリズリーとか、もうサメが襲ってきたり、クマが襲ってきたり、そういう映画がとても流行っていたんですね、日本では。で、私はもうその頃サメとかクマとか生きているものが人間を襲うのは当たり前じゃないってちょっとおませだった子供なので思ったんですね。それで、あ、生きてるものじゃなくて家が動かないものが人間を襲ってきたらとても怖いんじゃないかしらと答えたんですね。生きているものが人間を襲うのは当たり前なので、生きてないものが人間を襲ったら怖いんじゃないかという話をして、ちょうどその頃私ピアノを習ってたんですね。それでピアノを習ってて、ピアノをこう弾いていると時々でこう指が絡まって、ピアノを弾いている時にそのピュッとなった時がピアノにこう噛まれたような感じがしたんですね。で、そういうことでピアノが噛んだら、あ、ピアノが襲ってきたら面白いんじゃないかなとか、私は背が小さいんですけれども、そのベッドメイキングをするときにお布団を出すときにこうタンスからお布団がバサバサバサとなってこう埋もれてしまったりしたので、まるでお布団が自分を、毛布とかが自分がこう絡まれて食べられるような気がしたりとか、ですね、とかあと井戸って分かるかしら、井戸っていう昔こう水を汲むんですけども、その井戸からこう水を、ちょうど監督のお家、生まれた監督のお家、つまり私のおばあちゃんとおじいちゃんのお家には井戸がありました。古いお家だったので、本当ハウスみたいな古いお家だったんですけれども、その井戸で夏こうやって水を汲んでいると、スイカを冷やしたりとかしてたんですけども、スイカがやっぱり夜ちょっと日暮れ時になって暑いなと思った時にパッとスイカを見たら、それがちょっと人の頭のように思えて、それが怖かったりとか、そういう、それは3つ で、あとはそうです、お風呂上がりにこう鏡を見ながらブラッシングをしていた時に、なんかちょっとよそ見をしてパッと見た時に自分の顔がちょっと歪んで見えたんですね。そういういくつかのアイディアを、まあ、監督にこういうことで家の中だけで全部怖い話ができるねみたいな話をして、それをプロの脚本家の方に私のアイディアをいくつかまとめていただ
それでああいうハウスの、あのストーリーができました。To be honest, it's so incredible that your father was so open to have like kind of external influences and contributions in his films. And I think also it's quite telling of who he was as a director and what was like his idea of like directing films. And just, yes, as I said, being open to just external influences and being able to change things.While he was shooting or just thinking of his scripts or the subjects of his films. So since it seems that he continued to have these ongoing conversations with like people, be them like contributors or like members of the staff, the crew, or you yourself, Chiyumi-san. So I was actually wondering, since you and your father were basically like born in two very different eras of like Japan history, because your father, Chiyumi-san, was basically born before the war. So although he was very young when the war happened, he could kind of experience the brutal event of the Second World War, while you instead, you were born like after the war in a peaceful like era just before like the Japanese economic growth. So I was actually wondering if you kept having some kind of conversation with your father, and if like your life experiences as a post-war child could in some way influence like his stance towards war and the way He depicted war and the wartime experience in his films. For example, I'm thinking of Casting Blossoms to the Sky, for example, where the main character, the journalist Reiko Endo, is pretty much the same age as you were, kind of when the film was shot. So yes, I'm just wondering if there was like, if you again gave him some input in that regard.でも大切で重要な話、質問だと思います。私も常に戦争や平和についてとても考えてきて、常に考えているので、すごく簡単に頭がこう説明がこう簡単にまとまるような話ではないんですけれども、でも重要な話なので、なるべく丁寧に話をしたいと思います。監督は皆さんもご存知のように広島県のちょっと端っこの方の尾道市というところの生まれです。1938年に生まれています。だから終戦のちょっと前ですね。子供の時に、戦争を体験しています。そして戦争の終わりも体験しています。私が1964年生まれなので、本当完全におっしゃる通り戦後の生まれですね。監督のお父さん、私のおじいちゃんですね、は戦争の時に軍のお医者さんをしていました。監督のお家って、監督だけがお医者さんじゃなくて、あとは全員お医者さんなんですね。その大林家に生まれたら。で、監督だけがお医者さんにならず、映画も実は人の心を癒すということで、監督は、実際にお医者さんにはならなかった、傷を治したりするお医者さんにはならなかったけれども、映画で人の心を治せるんじゃないかなっていうことで、お医者さんにはならず、映画監督になった人なんですね。で、ちょうどやっぱり戦争、日本の戦争は、原爆が2つ落ちたことによって、戦争の終わりを迎えていくんですけれども、でちょうどその監督のお父さんがずっと戦争に行っていて、監督がちっちゃい頃あまりお父さんと、会話をすることができなかったんですね。戦争に行ってお医者さんをしていたので。で、原爆が落ちて、で戦争が終わっていく。で、無事に、監督のお父さんも帰ってきて、でそれでやっと平和が訪れる。そうですね、やっぱりリアルに、これは私の意見なんですけれども、あまりにもリアルに
戦争の体験をしたものというものは、やはりそれを語るのがとても怖い、恐ろしい、思い出したくない、食べるものも含めてですね、貧しかったこと、そういうことを思い出すよりも前に向かって生きていきたいと、私のまあおじいちゃんたちの世代はそういうふうに考える人が多かったんですね。で、監督もちっちゃい頃は多分そういう親戚に囲まれて、あまりそういうリアルで怖い実際の話を実はあまり聞いてこなかったと思います。で、監督は、まあ、もう月曜日から日曜日まで毎日映画を見て、それで映画の世界に入っていくんですね。で、どちらかというとその自主映画だったりハウスのような、あの商業映画と言われるもので、やっぱりファンタジーが多く、ファンタジーを多く撮る映画監督として、まあ、有名になっていくわけです。ただそのおっしゃるように、この空の花の時に監督は70歳になったんですね。そのあたりからやはり自分たちの世代へ、自分たちの世代がちゃんと戦争のことを次の世代に伝えていかなければいけないのではないかというふうに思い出したのが、この空の花ぐらいからだったと思います。ちょうどその前にやはりその福島での、あの大震災311があったりとか、ちょっと日本があの複雑な状況に、あのいろんな自然の災害もあれば、人間が起こす災害も多く起こり始めるのがちょうど2011年ぐらいだったんですね。で、ちょうどその時に2011年に作り始めたのがこの空の花という映画でした。なので、あの映画をご覧いただくと、戦争にはまだ間に合いますかというのが、まあ、一つのポイントでした、テーマでした。あともう一つ、世界中の爆弾が花火に変わったら世の中から戦争がなくなるんじゃないのかなっていうのも一つのテーマでした。なんかそうやって監督は、あのリアルな怖い実際の話をどういうふうにしたら映画で伝えられるのかなっていうことをとても真剣に考え始めたのが、その70歳の空の花は一つのターニングポイントだったかなとは思います。 At this moment I would like to actually touch upon the influences your father had on your work. I'm thinking about like your own film, so this could be like from a technical point of view, maybe in your film you kind ofA merged documentary with like kind of a narrative storytelling, or maybe this could be like influences in a thematic way in terms of, for example, your film is basically touches upon problems about the environment. So this is something, an ecological conscience, and it's something that could be quite similar to the. This idea of like teaching people, younger generations, about war and make them more aware of like their surroundings and the impact they could have like on Japan as a country or like the world. So I just wanted for you to just touch upon these influences your father could have had on your own work. 本当にたくさん会話をしてきたので、父も母もなんですけれども、本当によく何かというと話し合う家族なので、もう思い出がいっぱいありすぎて、どれもが影響であり、どれもが自分自身でもあり、なかなかこう絞るのが難しいんですけれども、常に父から言われたのは、とにかくあなたらしくいてほしいということですね。だから、あの作品を作るということで、私が一本映画を作るという決めた時に、
言われたことは、あなたらしい映画を作ってほしい。言われたのは本当にそれだけで、いわゆる技術的なこと、テクニカルなことであるとか、演出法であるとか、ということは、あえてその時は言わなかったんですね。でもそれは言わなくても、本当にもう、赤ちゃんの時から監督の現場にいたので、父と母の映画の作り方は十分に見せてもらってましたから、そこで言葉として言われなくても、もう私の体にはそれが染み付いていたし、父と母の映画の作り方をずっと見せてもらっていたことで、自然と本当に私なりの、私だけにしかできない映画の作り方っていうのが自然と出てきた。自然と出てくるように導いてくれたのが一番大きな影響だったかなと思うんですね。とてもちょっと関連的な話で説明するのが難しいんですけれども、そうですね、そのドキュメンタリーではあるのですけれども、一番大切に私たちがしていたのは、映画を見てはいるのですが、想像力ということがとてもキーワードとして大きいんですね。その映画というものはドキュメンタリーであろうとも、リアルを映せばリアルが伝わるのでは決してなくて、そこに何かしらやっぱり見る人の想像力が加わることによって、ドキュメンタリーも一本の映画になる、そのように思うんですね、私は。やっぱりその父と母の映画の作り方を見ていて、本当にこう、もし肉体は滅んでも映画は残る、映画の歴史に自分が参加している以上、私や、みんな、もうここに参加されている皆さんがこの世からいなくなっても、もしかしたら映画はずっと残り続けるから、その映画の一員として参加する以上は、やっぱりその映画をその見てくださる人、見てくださる観客がいないと、映画は単に記憶媒体なだけで、映像なだけで映画にはならない、そんな話をよく父と一緒にしていたので、その作品を自分たちがいなくなった後も、いかに未来のこれから見てくださる人たちに届けたいか、届けていけるのかっていうような話をよくしたんですね。なので、もう観客の皆さんが好きに映画を見ていただいて、それを決してスクリーンの中だけではなく、要するに他人事ではなく、自分の体験としてそれをプラスして、観客の皆さんの思いをですね、プラスして、それをまたあなたの親しい人、あなたの大好きな人、まだこの映画を見てない人たちにもっとこうつながっていくように、こう映画を渡していってほしい、未来の人に、そんな話をよく最後の方はしてましたね。いかにこう若い人たち、これから未来のもっと長く生きる人たちに、この思いを、大切な思いをどうやって映像に乗せて届けて、それをまた皆さんがさらなる未来へつないでいってくださるか、そこにはその人の生き方だったり人生だったりを想像力とプラスして、橋渡しといいますか、そこにつながっていくことが、人としてこの世に生きていくことの、証というか、何かしら映画を使って人の役に立てたらいいなという、それがさらにエンターテインメントであったらよりいいよねっていう考え方で、私も父もそういう意味では影響をし合いながら作品を作っていたように思います。Yeah, speaking of this idea of passing on, actually, I think that it's basically amazing, because I'm speaking for the UK situation, but
in the UK, unfortunately, like Obayashi's films, they weren't really much distributed as for now. So I just wanted to say thank you to you, Chigumi-san, and the whole Obayashi family, as well as like Matchwood Cine Club, to basically working on these new English subtitles for a few of Obayashi shorts, so to make them accessible to wider audiences. And this is also like the first time we have like subtitles in English, so I think like it's important to keep having this conversation and to keep like having people discovering the work of Obayashi, his early work, as well as like maybe his lesser known titles. So once again, I just wanted to thank you, Chigumi-san, for chatting with me tonight and like sharing so many like insightful memories and anecdotes on your life with like Obayashi. Hi. なかなかちょっとこう気持ちを直接伝えられなかったので、アンディさん、私の通訳に苦労したと思いますけれども、ありがとうございます。そしてまあ、こういう世の中になってしまったので簡単にこうやってタグできないけれども、本当に映画を通じて皆さんと心が通じ合えることが何よりの喜びですし、そのためにやっぱり映画とか音楽とか小説とか芸術は本当になくしてはいけない、こういうちょっと辛い時期だからこそ芸術が人々の心に希望を与えると、私たち家族はいつもその希望に信じて生きてもいるんですね。なのでそういう強い思いで皆さんとこうやって今日つながることができて、とても光栄ですし、本当に映画はやはり見ていただいてでこそなので、本当に大林作品がイギリスで一人でも多くの人に見ていただけるように、これからちょっとずつ私も頑張って皆さんにお届けできるような活動ができたら嬉しいですし、そうですね、本当にこのもうちょっとみんなが自由に国を行き来できるようになったら、監督の面白い作品がたくさんあるので、それを持ってイギリスの皆さんのところに飛んでいきたいと思っています。本当に最後の監督の最後の映画に込めたのは、よく話していたんで、さっきのこの空の花の話にもちょっと通じるんですけれども、もうこのままずっと戦後でいてほしいねって、今を戦前にしてはいけない、次に起きる戦争の前にしてはいけない、ずっと戦後であってほしいというのが私たち家族の願い、まあ、皆さんもそうでしょうけど、本当にそれを祈りながら映画を作ってきましたので、新しい作品も含め皆さんに見ていただいて、どうやったらみんなが仲良く楽しく美味しいご飯を食べて穏やかに過ごせるのかを、まあ、大林映画を見ながらそのことを皆さんが考えていただけたら嬉しいです。本当にありがとうございます。 So on this note, I would like to remind everyone who joined us tonight that you can watch a selection of Obayashi's short films along with Haozu and a huge selection of Japanese cinema on BFI Player now as part of BFI Japan 2020. So if you enjoyed this conversation tonight and these BFI at home events, please consider donating to the BFI if you can afford it. The BFI is a charity and the venues have been closed during lockdown, so your support would be much appreciated. Thanks for watching and good night.